ddim yn gallu cysgu yn noson honno. Roedd hi wedi trio'r hen driciau i gyd. Yfed siocled poeth cyn mynd i'r gwely a chadw ei ffôn i lawr y grisia. Darllen ac yna chydig o yoga ar lawr yr ystafell wely cyn gorwedd rhwng y cynfasau glân, ffres a diffodd y lamp. Ond oedd hi ddim wedi blino. Gorweddodd yn gwrando ar synnau'r stryd. Roedd y dyn drws nesa'n rhoi'r bin allan. Roedd rhywun yn chwerthin. Rhywun yn rhegi ar ei gi wrth fynd efo am dro. Yn bell i ffwrdd, roedd sŵn ceir ar y lôn fawr ac ambell gar heddlu. Ceisiodd Anna feddwl am y bobl yn y ceir, am y dyn drws nesa, am bopeth ond y peth oedd ar ei meddwl. Ond roedd o yna, yn ei phen, yn fawr ac mor dywyll a nos. Doedd Anna ddim yn coelio i bod hi wedi gwneud ffasiwn beth. Eisteddodd yn ei gwely, yn ceisio troi i meddwl. Meddyliodd am y pethau roedd hi'n hoffi, arogl sebon hen ffasiwn, mynd i siopa, phrynu llyfrau, ffilmiau rhamantus gwirion sy'n neud iddi grio, blas marsipan, boread y sul, Only Fools and Horses, coffi cry, dawnsio. Dyna fo. Dawnsio. Gorweddodd eto, gan feddwl i bod mewn clwb nos, rhywle digon diflas, gyda charped sticky a cerddoriaeth o'r 90au cynnar yn cael ei chwarae'n rhy uchel tan o leia 1:00 y bore. Dychmygodd G&T yn ei llaw, Rhythm is a Dancer yn llenwi ffen, yn dawnsio nghanol ei ffrindiau, heb boeni am sut oedd hi'n edrach. Yna, aeth hi gysgu. Deffrodd Anna'n sydyn. Roedd ei chalon yn drymio. Anadlodd hi'n drwm ac am ychydig, gadawodd iddi hi'n gofio'r peth ofnadwy roedd hi wedi gwneud. Roedd Anna'n gwybod bysai'n ceisio anghofio'r ddigwyddiad am byth. Y syna, yr arogleuon, y llais yn gofyn iddi hi stopio. Ac roedd hi'n gwybod hefyd na fasai byth yn gallu cael gwarad ar beth oedd hi wedi wneud. Ceiodd hi llygad, ond oedd hi ddim yn gallu cysgu. Paid! Eisteddodd Anna i fyny yn y gwely. Roedd ei llais wedi dod o'r gegin. Llais gwan, meddal, trist. Dychmygu wyt ti. Ti dwan. Mae rhaid i chdi anghofio. Gwrandawodd Anna'n ofalus. Roedd hi'n 2:00 y bore, a'r stryd yn dawel. Ar y stryd fach hon, bysa pawb yn cysgu. Roedd pob man yn dawel iawn. Gorweddodd Anna eto, ei chalon yn dechrau arafu. Basa fory'n well, bysai'n blino i hyn, a mynd i'r gampfa neu redeg gyda'r nos, i wneud yn siŵr a bysai'n mynd i gysgu'n syth amser gwely. Bysa popeth yn iawn. Doedd dim sŵn. Ceiodd Anna ei llygaid. O paid! Y tro yma, roedd sŵn bach ar ôl y gair, fel rhywun oedd yn gwybod nad oedd neb yn gwrando. Eisteddodd Anna eto, a gweld bod drws ei hystafell yn gul agored. Rhegodd yn uchel. Roedd ofn arni hi, ac roedd hi'n anodd anadlu. Roedd drws y llofft ar agor yn barod. Wrth gwrs i fod ar agor. Ti'n gor'o' ymateb, gormod o ddychymyg. Ond doedd Anna ddim yn siŵr. Roedd hi'n arfer cau'r drws bob nos i gadw'r gres i mewn. Doedd hi ddim yn meddwl am y peth. Roedd o'n dod yn naturiol iddi. Edrychodd hi ar y drws. Roedd popeth yn dawel, yn llonydd. Ond roedd rhyw deimlad rhyfedd. Mae rhywbeth yn mynd i ddigwydd, meddyliodd Anna, yn teimlo ias i lawr ei chefn. Mae rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Ond ar yr un pryd, doedd hi ddim yn mynd i ildio i hyn. Wedi cael sioc oedd hi, dyna i gyd, ar ôl popeth ddigwyddodd heddiw. I meddwl oedd yn chwarae triciau arni, ac ar ôl popeth, roedd Anna'n gwybod sut i reoli ei meddwl. Cododd o'r gwely a gwisgo'i slipas. Symudodd at y drws a'i agor yn sydyn yn benderfynol. Doedd dim byd yno, wrth gwrs.
a brysiodd Anna allan o'r stafell. Aeth i'r gegin gan roi bob gola ymlaen wrth iddi fynd. Y ffordd ora o drechu ofn, penderfynodd Anna, oedd i gadw'n brysur. A'r ffordd i drechu'r nos, oedd hi'n gwneud hi'n ddydd yn y tŷ. Roedd y tegell yn berwi, ac roedd Anna'n cymryd y llaeth o'r oergell pan sylweddolodd hi. Stopiodd. Clywodd ei chalon yn curo yn uchel. Roedd gwydyr ar ganol y bwrdd. Edrychodd Anna arno. Un o'i gwydra hi, un o'r set o 6 brynodd hi pan symudodd hi i'r tŷ, rhaid tal i ddal dŵr neu squash neu sydd ffrwytha. Doedd hi ddim yn ei defnyddio nhw. Te roedd Anna'n yfed, a dŵr allan o'r cwpan chwaraeon roedd hi'n ei gariau bob man. Ond dyna lle roedd o, y gwydyr niwlog. Roedd llaeth wedi bod yn ynddo. Beth iawn? Cododd Anna'r gwydyr. Doedd ddim yn bosib. Edrychodd allan drwy'r ffenest ar yr iard gefn ond roedd popeth yn ddu a'r nos yn llonydd o hyd. Cliciodd y tegell. Roedd o wedi berwi. Helo? Roedd ei llais yn unig yn y tŷ gwag. Oedd rhywun yna? Lleidr? Rhywun eisiau gwneud rhywbeth drwg iddi? Oedd rhywun yn gwybod be oedd Anna di wneud? Oedd rhywun wedi gweld? Taflodd y gwydyr yn y bin. Doedd hi ddim eisiau olchi ei ddefnyddio eto. Gwnaeth ei ffaned yn gyflym, yn ceisio peidio mynd i banig. Aeth i'r ystafell fyw ac roedd popeth yn daclus, fel roedd o pan aeth i'r gwely. Trodd y goliadau i gyd ymlaen a'r teledu mwyn llenwi'r tywyllwch a'r tawelwch. Roedd dynas ar y sgrin yn disgrifio sut roedd hi'n trwsio i siato newydd yn Ffrainc, a cheisiodd Anna wrando ar y geiriau a chau allan yr holl bethau ofnadwy oedd yn ei meddwl. I found this wallpaper online. Its nature motif really caught my eye. Pwy fysa'n dod i'r tŷ ac yn yfrad cwydrad o laeth? Dydy o ddim yn gwneud synwyr. Dim ond un person roedd Anna yn ei adnabod oedd yn yfed llaeth fel yna. Yr un oedd wedi bod gyda Anna heno. Dyna'r person oedd wedi ceiodd ei llygaid. Ei gofio'n sefyll wrth yr oergell yn yfed y llaeth o'r botel. Yn troi ati gyda moustache mawr o laeth ac yn chwerthin. Sori, Annie. Na i ddefnyddio gwydyr tro nesa. Ysgydwodd Annie ei ffen. Doedd hi ddim eisiau cofio. Paid â meddwl am y peth. Ges ti wydred o ddŵr cyn mynd i'r gwely. Ti di anghofio. Stopia goramatab. Edrychodd ar y teledu eto, lle roedd y ddynas yn peintio ser aur ar nenfwd ei siato. Paid, Annie. Please, paid. Roedd y llais yn dod o'r gegin. Na, doedd hi ddim yn ei ddychmygu. Roedd y llais yn ystafell drws nesa. Annie, na, paid. Doedd hyn ddim yn bosib. Doedd o ddim yma. Ond roedd hi'n gallu glwad o. Diffoddodd y sain ar y teledu. Roedd hi'n gallu gweld y ddynas ar y sgrin ond doedd hi ddim yn ei chlywad. Gwrandawodd Anna yn ofalus eto, ond doedd dim mwy o sŵn. Aeth i'r gegin. Roedd rhaid iddi wybod nad oedd unrhyw un yna, a bod y syna yn ei ffen. Roedd gola'r gegin ymlaen, ac wrth gwrs roedd y lle'n wag, ond... Na, medda Anna'n uchel, mwyn llenwi'r tawelwch. Nes i roed hwnna yn y bin. Ond roedd o yna, ar y bwrdd, yn niwl gwyn ar y gwydyr. Shit. Brysiodd at y drws ffrynt, gwisgodd ei sgidiau rhedeg ar ei thraed a thynnu hwdi dros ei ffen. Roedd hi'n 3:15 y bora, ond doedd am och. Basa'r Tesco 24 awr yn le 2 wastraffu cwpl o oriau tan y bore, a basa petha'n haws yng ngola dydd. Roedd rhaid iddi adael y tŷ. Brysiodd i'r gegin unol i bag o goriadau char. Roedd y bag ar y gadar, ond oedd y goriadau ddim ar y bachyn. Na, meddyliodd Anna, gyda gofn gwneud iddi chwsu. Maen nhw ymhogedu'r hwdi arall sydd ar y gadar yn y llofft. Llyncodd Anna ei hofn yn ôl. Mae'n iawn. Dim ond rhedeg i fyny'r grisia, cael y goriadau ac yn ôl i lawr. Bydd o ddim yn cymryd mwy na 10 eiliad. Bydd o'n iawn.
Rhedodd i fyny'r grisiau a brysio i'r stafell wely. Aeth yn syth at y gadar a chwilio am hoced yr hwdi arall am y goriadau. Dyna nhw. Roedden nhw yn ei llaw, brysiodd allan o'r stafell. A stopio. Oedd hi wedi weld o. Dim ond cip cyflym wrth basio, ond oedd. Roedd hi'n siŵr. Gwrandawodd yn ofalus. Oedd. Roedd hi'n ei glywed o. Sŵn anwyl. Sŵn anadl cysgu'n drwm. Ac wrth frysio allan o'i stafell wely, roedd hi'n siŵr iddi weld. Aeth yn ôl i'r stafell. Dim ond siap oedd o, ond roedd angen i adnabod. Lwmp mawr hir ar ochr chwith y gwely. Lwmp oedd yn anadlu'n araf, yn cysgu'n braf. O dan y canfasa, roedd rhywun yn cysgu yn ei gwely. Ceisiodd anna ddweud rhywbeth, ond doedd dim geiriau. Doedd gen i hi ddim syniad beth oedd fwyaf ofnadwy. Hyn yn digwydd rwan, neu gofio beth wedi wneud ychydig oriau'n gynharach. Edrychodd ar y siap yn cysgu yn y gwely. Daeth sŵn o chenaid, ac yna dechreuodd y ffigwr droi dan y canfasa. O, Annie, meddai. Roedd fel cath fach neu fabi'n crio. Annie, please paid. Symudodd y siap fel neidr yn dod yn agosach. Sleifiodd yn araf at ochr Anna o'r gwely. Ac roedd hi'n meddwl i fod yn mynd i neidio allan arni, ond daeth y siap yn llonydd. Please, Annie, meddai'r llais eto, ac roedd Annie'n crio erbyn hyn. Y peth olaf a feddyliodd cyn i'r peth neidio allan arni, oedd ei bod hi'n difaru beth wnaeth hi ychydig oriau'n gynharach. Doedd hi ddim yn coelio iddi wneud ffasiwn beth.